Phuloni constituency along prekjam arat chari asong pen APHLC along kachepa-okdun. Prekjam arat chari asong pen APHLC along chepa-okdunsi APHLC arat chari asong aphan kepangtangpon. Vosik niphai 16 arni Phuloni constituency keparlo Senta Rensing Rongpi arong pathu aklam along APHLC asong pen cheroktok amei pemanponlo. Lasonsi laso amei along BJP lapen independent asong along kedodun arat atum methang asong che-osi don 15 ahemtun atum APHLC along chepa-okdun rinti. Alanglitum APHLC Central Committee Vice President Rajesh Tisso ahin pen poho pen archoponsi song along tame dengponlo. Mei along APHLC asong atum ke chobai chorai asong kali, re-election dovekji pusi Sarkiri Rongphar pen ningjepon. Laso along BJP atum keklem kedam kechokche along ke BJP atum ahan ketun alongsi riho jokdun lutlo lapen Karbi aron kepavir lake jasemet pet ke BJP, RSS, Bongo Sena atum helo pusi Kursing Timung ahin pen ningjepon. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. Ito la APHLC pen ladak Phuloni constituency arlo, Rensing Rongpi arong dak pathu aklam along pini so mass joining. Hello. Lapen ke Sixth Schedule awareness. Laso ni pacheroksi ladak. Hala bhara ke bana atirpal ta do. Laso amei along BJP atum pini dak chepa-okdunlo. BJP pen nangchepa-okdun akorte lapen ingjirtum hala aphrangsi neli akiro pi kangtung abang lahelo. Alanglitum BJP ke non abang ke ruling party la. Kangtum ruling along dokoksi che-o pen APHLC along kevang. Labang ke manghumemelo. Lapen alanglitum aphan chorovek nangji. Kopima pulote alanglitum non labangso apor ahut ke kadokave ta kave saide. Waphis tame alangtum APHLC along kevang ke khei aphan lapen longri apharman. Alangtum labangso kamat. Lasi APHLC atum akachesong lapen ke akemang abang ke alangtum nangchidun pamekalo pusi kadokave ta chinilo lapen ke alangtum nangchini pensi pini vanglo. Lasi APHLC nelitum akemang abang ke jasemet abang ke lahelo, Sixth Schedule abang ke pangtangvekpo. Athema Sixth Schedule kepangtangji aphan nelitum Guwahati court along case bisi labangso case ta nelitum hailo, order chevai. Non Karbi Anglong arat atum chinilo abang lahelo. Alanglitum ke national political party pinang apotsi labangso Sixth Schedule kepangtangji aphan alangtum klem ingtungte. Court order ke alanglitumsi nelitum case sedang lo vantanlo. Alangtum hodai koklo je Sixth Schedule kepangtang mate council along rules lapen act semar dun pusi alangtum order van kita. Lake klemkle, lake Karbi Anglong arat theklo alam. Lason thaksi nelitum la-an sose Sixth Schedule kepangtangji aphan lapen ke Hemprek kepelongji aphan nelitum labangso akachesong abang nelitum sangponpedetpo. Lason thaksi dambompo. Lasi labangso akachesong along nelitum Karbi Anglong arat lapen inglong aso arat ajakong nelitum nangvekji. Jongsi APHLC jongsi nanghaihelang pulote Karbi Anglong ke virkokpo. A-Karbi arat ta virpo, lapen a-Karbi Anglong pen lake ingbochokpo. Kopima pulote non border kadokave ta theklong holo. Ihin ke ha Nagaon border ta nelitum hopta bak do, Nagaon border nelitum kedo tam. Haladak ke chojor lap asonsi planglo. Haladak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue a-EM mate hadak akeng pak chibi mate. Kopusi Karbi Anglong ma, kopusi Nagaon district ma, Golaghat district ma, ha chini. Lasi alanglitum methang alongri ta anta non kachepangbopo alang deng nanglero. Lasi Karbi Anglong arat atum nelitum labangso methang alongri kangbobeji aphan lapen methang akhei kevirvedeji aphan labangso kachesong along nangcherap nangchetongdunpo pu ning thelo lapen kadokave pen tame non kevangjilang MP election abang ke Karbi Anglong arat thurpak pen APHLC non kevangjilang MP election kechepahaidunji aphan lapen nangpahaidunpo pu ning the neli la alangtum abang ta chunri do. Te tangte sir, APHLC to kitap kepon atum. Kitap ke lake, kitap ne ta non one two three kethek ta kitap lang ding masi one two three kethek ke. ABC keporhi ta ne kitap dosin ta ABC keporhi thek chot ke. Kitap ABC akitap langle pin atum ke ABC porhi thek thilo. Lapen kitap la-ot-e pin atum ke amen achetok thek thilo. Lasi nelitum ke Karbi Anglong arat atum ke Sixth Schedule along ke itum Karbi lapen inglong aso arat ajakong ke Sixth Schedule alongsi dokoklo. Laso kitap alongsi. Lasi laso akitap ateng pen nelitum rat along pon pen thanthe jongji pute kepusi kechinipo rat atum di. Lasi BJP atum ta ABC charlino. Lapen Sixth Schedule anu te chinipo. Lahelo. Angko isi alam sir, re-election aputhak prapjin pen chunpon mai. Re-election abang ke nelitum kopi apotsi case pinangkok ma. Election. Isi along masi tokdaklo, lake panchayat ke inglong ahavar tribal area ke lut kertang. Lahelo neli phin pen puji ke. Te laso aputhak prapjin pen chunpon ma sir. Nangli ning. Court along alam. Court along alam ke neli ahin pen chejokdun, chejokdun ne. Court along ta aron ateng pensi ingsaiji. Lapen pini lam thama dolo, pini lam chethan dolo, pulotangte penap ma chethan thupiji pu alam ave. Athema court along ke itum a-case kalidet mati. Pirthe a-case. Inut jongjong a-case pen kechenglok, rong isi angbong chetongte a-case pen chenglok, pirthe a-case ta dak si do-etlo. Lasi kangsai ning dopik. Lasi isi apor apor pensi dak court along case doji. Lasi laso apor abangke pini penap penapdik pu abangke neli ahin pen kaningje aron ta ave, ningje ta ningje thekthe. Lake court aphansi chonghong nangkok, court aphan aman ta itum pi nangkok. Lahelo. Thank you, sir. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.